Bidyasing Lekthe aphan manpeng pipon si mian ki pipon. Kedam tang phaikinu ni phai engkora hini arni nijang Karbi Anglong Jurkendeng Police Station ke parlo mukrok along ing number kom saiki lapent. Thengpi kyang hutum angbong ahir ing tang rakpen kacheteng khengpon. Labang su kacheteng khengpon along inurai kom saiki klembang phu Bidyasing Lekthe stemi apran damnanglo. Lapen phaikinu ni phai engkora kethom aju apor malom bent. Bidyasing Lekthe kitsteng arpum Meghalaya pen puthot Karbi Anglong an chewan thusi. Phaikinu ni phai engkoira phooni Bidyasing Lekthe aphan manpeng pipon si puthot mian pipon tu. सलाद के लिए भर फिर भर तेज कर खाली कर itu insum hunna ko hikdo hikdo kadang itu lama sanangan deh la satu ngiri lang satu ngiri lang उनका वीडियो बनाने वाला बनेगा ये देख पूरा आ रहा तेज कर भर फिर भर तेज कर भर फिर भर तेज कर भर खाली कर सेपरेट बाजो सस दो फाइल में दाहिने चलेगा दाहिने मोड़ दाहिने घूम बाएं से तेज चल
Sopret aphan. Sopret General Salute. Salame sas. Meghalaya pen dead body naga receive pen chenglok atumi sitame pen wan pen sini tilka ngawang lo condolence message pen chenglok CM relief fund pen dak hotangta la pen ke alangli ke on duty si kithi la pen Khei Anokbe Kt Karbiang lo autonomous council pen hokpon lo la sorting si alangli phanabang ke aman apeng pipon pamekasi pini gan silut tapi dopon lo lada DCSP pen chenglok tim Karbiang long lapen ke forest department DFO pen chenglok range officer pen chenglok kadok re alang hitung ajir pojir pi forest department ke klem atuman sitame dangnang cetong dono lapen amana peng pensi alang lipan mian pipe prang gan silut pipen sining reng mielo kidu kethak ingsam jinji aphan si kadok paveta char dom dono char di dono lapen ke kewangiani usame ilitum Bidyasing Lekthe son ilitum lason Anokbe Karbiang bong sidame nang plang onangla ako nang plang ni pusining ketip at ilitum asiam sar kaike mata nampi namdur pen chenglok longli abangke ilitum compromise nang ne lapen ka dok pabe sidame ke pran chipina te voice elong le lapen nampi namdur bang itum pabi nang ni pusi lapen ke dasemet peta bangke pininang litum press media hoy nili kapin rem kangtung bang jai kathal bangke ilitum tim Karbiang long chota gali Khei lapen Karbiang long ke do an akhai sirame jai kathal bangke ilitum kadok abe celang rape si pin rem nai kapin rem nai athe bangala pahalo alang li Bidyasing Lekthe alang li kacheboya bangke Assam police ahili amu pensi kacheboy puta lasonta arbok pom lasi alang li PM report lapen ke magistrate labangso inquest a report kadok we chini nepin lapu Karbiang Khei tum non ining siwet ke donai celang rapet nai pupu ahem adon arapen chenglok apiso asu pen chenglok akol timuti apaya pu tumphan chenglok aning ke pat hedo nai aning ke parung do nai jakong ke pido nai horang ke pido nai itum isiwet ke do nai aposi JI kathara bangke Karbiara tatum phan ke pamanghu lapen ke kaning